Hello guys, mayong adlaw kaniyong tanan. Ani na punta, balik na punta sa atong panginabuhi karong adlaw. Sugdan na mo itong hiwa-hiwa kining baboy. Atong watong karon ng primal cuts sa half carcass. So, hinaot nga subaybay ka mong tanan. Likes and share para sa itong mayong ugma. Regards sa akong mga amigo, amiga, mga kaila, mga taga Cagayan de Oro, mga taga Leyte, mga taga Negros, mayong adlaw kaninyong tanan. O ginaot nga tagan kitag mayong kinabuhi ug taas-taas nga kinabuhi sa atong buhing Dios. Mayong adlaw kanatong tanan. And God bless us all. Sulit ang tawanan, nakalimutan na